Saludi e beni agataus me is noas su Gazetinu Sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri in die de oi, trentunu austu duasmillaedexiotu. Gherra a su giogu malu. In Sant'Antiogu sa tenta est cussa de batallai contras de sa maladia de su giogu d'azzardo, difatis cun d'una ordinàntzia de su sìndigu si torrat a aconciai su regolamentu po s'imperu de is slot machine e de s'abertura de is salas po giogai e is oràrius de permissu. A dolu mannu est unu fenòmenu chi pertocat a totu sa Sardigna, is nùmerus dd'aparant, podint arrui in su giogu personis de cali chi siat casta, scuncordendi famìllias e istrobendi mancari su traballu e a capassu iat a podi furriai finas a acuntèssias malas po sei o po is personas istimadas. In s'ìsula meurreddina, cunforma a is nùmerus de su Ministèriu de s'Internu, ddoi at sitantacincu slot machine, chi faint sei vìrgula seti machinetas ònnia milla biventis, chi si tradusit in unu gastu a conca de unu de cincuxentutrintacuatru eurus a s'annu. S'ordinàntzia si ndi sbodicat de aici, is salas noas ant a dèpiri èssiri postas a su mancu a trexentu metrus dae totus unas cantus de logus dilicaus e ponint trèminis a s'oràriu de s'imperu de is machinetas, dae mesudiri finas a is ses de merì e dae is otu de merì finas a mesunoti. Est una polìtica po batallai sa ludopatia, chi s'acostat oru oru a atras ideas postas a campu cun is servìtzius socialis e in serradura narat Ignazio Locci, su sìndigu de Sant'Antiogu, non podeus castiai a is biddajus nostrus sciusciaus dae custa maladia chene fai nudda po gherrai custu fenòmenu. Onorato de abarrai in Sardigna. Su meri de sa Tirrenia, Achille Onorato, at lassau un'intervista a su giornali fitianu La Nuova Sardegna aundi aparat is nùmerus e is tentas de sa polìtica cumerciali cosa sua. Ddoi at noas medas, unas cantu de navias noas funt po varai e ant a lòmpiri dae sa Cina me in su dusumilla e bintunu, cuatru traghetus mannus, prus mannus de cussu chi connosceus e chi funt imperaus oindì, mòvius cun d'unu motori a gas, ant a essi is primas navias aici de su Mediterràneu, e in prus tres tragadoris. Is navias noas ant a podi capi dusumillaecincuxentu trastigeris in cincuxentucincuanta aposenteddus. Su motori a gas In prus a èssiri modernu e a incuinai prus pagu, at a permiti de smenguai finas is tarifas. A nai de Onorato ddoi ant èssiri tarifas de dexiotu eurus a personi po lòmpiri a che sa penìsula e ancora po is chi bolint lompi in Sardigna in autunnu, mancai po gosai de sa ressigna Autunno in Barbagia, ant a podi aprofitai de sa campagna Grandi Eventi. Po su chi pertocat sa Seu, una chistioni chi iat pesau bètias meda, Onorato narat chi est stètiu unu trasmudamentu po pagu tempus a precisu po chistionis tècnicas, ma chi immoi, a pustis de sa fusione societària, sa Seu at a torrai in Sardigna, ancora a decidi si at essi in Terranoa o in Casteddu. Allestrendi sa burocratzia gràtzias a s'informàtica. In Portescusi s'amministratzioni comunali at postu a disponimentu un'aina noa po s'imperu de is servìtzius comunalis chi at a pigai su logu de is cartas de paperi bècias. Si narat badge virtuale, podeus nai sa patena virtuale. Est su cumintzu de sa rivolutzioni digitali chi at a pertocai a su prus e prus is relatas intre amministratzioni pùblica e biventis, cumincendi dae is servìtzius acordaus prus che totu a is famìlias cumenti sa mensa scolàstica e su scolabus e chi a bellu e bellu si nd'ant a trasinai atrus. Is biventis s'ant a podi segnai in lista po mèdiu de sa pàgina internet de su Comunu intre de su dixaseti de cabudanni. In Caddesetta, intamas, s'at a podi gestiri su servìtziu mensa in butega, una noa chi at a profetai a is butegheris chi ant a podi bendi is bulletinus po pagai su mandiai de is scienteddus de is iscolas de sa bidda tabarchina. Is cumerciantis ant a guarangiai un'euru po ogna bendida ma ant a dèpiri intregai su pretzu prenu de is bulletinus a su Comunu. Su Comunu at giai ghetau su bandu e funt in abetu de is respustas. Prenda mia, ses arrogus. In Igrèsias, su scrisoxu immobiliari de su centru istòricu est una prenda chi nosi contat s'istòria de is òminis de is tempus passaus e chi at a podi acumpangiai is sortis noas de sa citadi chi, unu tempus, Teniat su privilègiu imperiali chi dd'at fata règia, ma a dolu mannu, mancari puru po mori de s'abandonu de su centru istòricu a profetu de sa comodidadi de domus noas e de is istradas prus laras, non gosat de s'aficu chi merescit. Is guàrdias comunalis ogna diri trasmitint signalatzionis a is pompieris po arrebussus chi nd'arruint, Balconis chi arriscant de fai a terra, murus sciopaus chi podint trasinai is atras domus acostigadas. Po mori de custu, a su prus e prus, stupant me in is istradas is transennas po sa siguresa de is chi ddoi trastigiant e ndi bessint finas a problema de decoro urbano. Sa nexi Est sempri de su dinari chi mancat a is privaus chi non podint atendi a sa mantenidura e a s'ispissu mancat a su comunu chi ateretanti non podit inchestiri a su decoro urbano. Po custu is biventis de su centru istoricu ghetant una tzerriada a manera chi is istitutzionis, sa Regioni e su Comunu si ndi potzant ancurai. Su sìndigu Mauro Usai aparat s'atentzioni cosa sua a in antis de custu barrancu e promitit una filera de fainas, pigai acòrdius cun is meris chi ant lassau is domus a manera chi ddas pongant in siguresa e candu is finàntzias de custus no bastant, circai dinari gràtzias a is bandus europeus. Is eventus de cust'acabu de cida, oi in Igrèsias s'ùrtima passillara de Noteggiando duasmilladexiotu, grandu ispetàculus oi a primu noti, mùsica, butegas oberta e s'eventu cun argumentu festa annus otanta-noranta in pratza Sella acumpangiau dae sa mùsica de Soli Color. E crasi, sàburu primu de cabudanni, In Cortoiana una serada de mùsica arremonat Lorenzo Murroni, su mèigu istimau chi at lassau sa bidda custu friaxu in fatu. S'eventu, aparixau de is amigus istimadoris, at a printzipiai a is bintunus e trinta e at a biri a pitzus de su palcu grupus meda de su logu, intre de is calis is Intreccio, is Maluentu e is Gramma Vendetta, mùsica fina chi non si podit pèrdiri. Noas si firmat innoi, si torraus gràtzias po ai scioberau su Gazetinu Sardu in sardu. Si torraus a intendi luegus sempri innoi in Canali Coranta. Inorabonas. Adiosu.